Ацӕугӕ азы фӕстиуӕгджын куыст бакӕныны тыххӕй ӕмӕ ног азы ӕрбалӕудмӕ бузныджы фыстӕджытӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон телеуынынады кусджытӕ, оператортӕ, монтажгӕнджытӕ, уацхӕсджытӕ, афтӕ ма авторон хайады кусджытӕ. Паддзахадон телеуынынады редакцитӕ хатдзӕгтӕ сарӕзтой ацӕугӕ азы бакӕнгӕ куыстӕн ӕмӕ банысан кодтой телеуынынадон сезоны ӕнтыстытӕ. Иууыл хуыздӕрты креативон ӕмӕ курдиатджын кусджыты схорзӕхджын кодта паддзахадон телеуынынады къухдариӕгад. Хорзӕхджын ӕрцыдысты техникон кусджытӕ ӕмӕ не мбӕстӕгтӕ алы бон дӕр экраныл кӕй уынынц, уыцы журналисттӕ дӕр. Алкӕмӕн дӕр вӕййы йӕхи фӕндтӕ, йӕхи бӕллицтӕ ӕмӕ фарнимӕ цы бакъахдзӕф кӕнат ног азмӕ, уыцы амонд уӕд алкӕй дӕр. Ноджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, ис нӕм бирӕ хъуыдытӕ, ног проекттӕ ӕмӕ нын сӕ царды биноныг цы рцӕуой, уыцы амонд уӕд алкӕй дӕр, мӕн дӕр, сымах дӕр. Мӕ иумиаг Ирыстоны хӕрзӕбонӕн нӕ куыст цы фӕзына, уыцы фарн уӕд. Республикӕйы ӕппӕт бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ дӕттыны церемонитӕ равдисыныл чи кусы, ног хабӕртты алӕвӕрдтӕ чи цӕттӕ кӕны, уыцы кусджытӕ ныр та сӕхӕдӕг систы ног хабӕртты хайадисджытӕ. Режиссертӕ, шофыртӕ, продюсертӕ сты ахӕм кусджытӕ, кӕцытӕ кусынц теле алӕвӕрдтӕ бацӕттӕ кӕныныл, фӕлӕ сӕхӕдӕг экраныл нӕ разынынц. Плитьяна Коцтаида, информацион рауагъдабон.